Purthimi akemang aputhak APHLC Central Committee atum ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Lasonsi Phre niphai thomkep arni APHLC amaiphu J I Kathar ahem along purthimi akemang aputhak APHLC Central Committee atum ahin pen pherangke amei pha pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Dak nelitum APHLC a President Sir J I Kathar ahem along nelitum APHLC Central Committee pen pini nanglitum media korte do-an aphan nangkechopha ateng pen nanglitum dak nangkepale apot nanglitum do-an aphan kardom nangpajirlo lapen nangchorolo. Pini nelitum pherangke amei kepha nangkok lamthe abang lapu helo je kechengsi abangke non hetjong atumi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary pen lapen Team Karbi Anglong alangtum kepaklang alam je purthimi akemang pu la lakh isi Karbi Anglong arat aphan longle alu mate apatta kepiji pu labangso alam aputhak. Lasi laso alam abangke lapu helo je Karbi Anglong alongle lake Sixth Schedule area lo, Sixth Schedule alongle lo. Lalo pulote ke aphrang pen nanglitum pubomlo je keche atum aphan longle apatta pek longle puke nelitum pubomlo. Ta council atum patoite non anta keche atum aphan longle apatta kipi ingtontelang. CEM Tuliram Ronghang ningkan kre-isi CEM keman alangli che-celebrate thu-etlo, chetalon thu-etlo. Laso angbong pen kedamtang June achiklo, meyong July achiklo meyong Arboretum along a-meeting along kaningje abang lason helo, lakh pho sose a-Karbi atum aphan, Karbi Anglong arat aphan longle apatta pilonglo. Ne ningkan kre-isi CEM do pen alangli ta tangdaklo. Laso along 10% ke keche atum aphansi, keche atum aphansi pilo pulo. Lasi keche atum aphan 10% pilo pulote dak 56,000 di? 56,331. 56,331 ke keche atum aphan longle pekdetlo. Lasi nelitum pulo, July 26, kedamtang July 26 council along nelitum aphan nangkehang ahut ta neli arjudunlo je keche atum aphan lapen pu Timung asang ahut ta arjudunlo, keche atum aphan jongsi 10% pilo pute 56,331 longle apatta kipi amen, name konatsi, ajitu amen, name list abangke nangpaklangtha pusi nelitum hanglo, ta alangtum pini arni nangpaklang thekthelang. Nangpipo pu ma nangpipedet? Nelitum ta pubom, keche atum aphan longle totally pek nangji ba pek nangne. Laso angbong alam kethak ni dolang. Alamthe lapu helo je Karbi Anglong District Council longle aphrang pen ta komatne a-Bengali a-family ke West Bengal pen kevang tahai, Lumding nane, Hojai nane, Nagaon nane, Guwahati pen kevang atum nangdo tahai. Konane Bengali atum a-family ta. Council, District Council longle aphrang pen. Lason thaksi Nepali atum ta nane Nepal pen kevang, nane Sikkim pen kevang, Nepali atum ta District Council longle aphrang pen kedo family konane konane kedo tahai. Lason thaksi Assam ke lake son of the soil pu ke lake Okhomia atumlo. Lason thaksi Okhomia akhei atum ta dak Karbi Anglong District Council longle aphrang, a-district longle aphrang pen Okhomia akhei a-family atum dak kedo do. Lason thaksi Adivasi atum aphan ta bang British ahut dak labour aphan vanlo, hala dak, halatum a-family atum ta Karbi Anglong arlo kedo kedo, District Council longle aphrang pen. Lason thaksi konane konane ke Bihari atum ta do tahailo. Lasi halatum aphan nelitum jate longle patta pek nangne, pek longle, lapen vote ta jok longle pu nelitum pudunde. Ta lake District Council longle aphrang pen kedo atum aphan ke itum a-right isivetlo pu ke nelitum pubom. Puvoiphit ta non kedamtang alang 5 lakhs a-family angbong pen 10% ke 56,331 a-family atum aphan keche atum aphan pilote latum aphan identify pameka lo ma? Pangthek pameka si 10% keche atum aphan longle patta peklo ma? Ko-an aningkan si latum kevanglo? District Council longle aphrangsi kevang ma, District Council longdet aphi si kevanglo? Halatum aphan nangtum identify pamekalo ma? Lasi jongsi pekji pute identify pameka si alangtum longle patta pek nangji. Laisi lo. Lapen hala 5 lakhs a families atum aphan, nang dak Inglong aso atum aphan lo. Inglong aso, antat Inglong aso atum aphan longle patta peklo pulo. Komantu si latum SK Mondal atum aphan toi si rong pilut si latum haladak alongle pun dam dolo. Sarhima. Sarhima puji di. East, West, North, South. Kepek dolo ma? Oh, kepun dam dolo ma? Ta theklongle bon. Nohok ta chethanthe. SK Mondal atum ta nangchethanthe, netum SK Mondal atum ta sang longle pinlo, yarut na sang longle pinlo, arong kelut nangloklo, council atum nangtoi, revenue department, CM, EM atum nangtoi amat, nelitum ta ekdom mate restless lo. Longle patta longle kepun dam, netum rong kelut sang longle pinlo pu arju longle. Ako non herlang, oh, council along 26 July kachingvai ahut ta ne CM aphan arjudun. Sir, pusi ne pulo. Longle patta nanglitum peklo pulo. Lapen arjulonglo. Longle patta nanglitum ron bom pu ta arjulonglo. Tangte komantu si hadak SK Mondal atum hadak Sarhima, East, West, North, South jitu la, phita chain kevung dam dolo. Lata alangtum clear nangthak thekthe. Oh, la, oh, nangkethak lason lo je. Oh, komatne jongsi aron ri pen patta kepi do pute vannon nangthan non pu. Te non ke alangtum si thandaklo, rat aphan ke. Te rat aphan ke thandak atam the bang ke dak netum ne pun check nangkoklo. Je, alangtum rong lut pen SK Mondal lo man toite pin pen, hala chain vung damde pin pen non longle patta kepi lake blinder pule pupe de pulo. Kepi ta pulo ke rong asor atum aphan. Kepamanghulo lake. Lasi lason abang kechokche abang si itum pudam nangkoklo. Anchot ta kelang rong asor atum aphan longle patta kepiji pu. Non hala jitu O form di. V form. Oh, V form. Kapa fill up ta lata alangtum authority ave ke. BJP a PS a president authority ave. Ave te. To? Alangtum komatne hem phita vung damlo mante. Hako lata alangtum aron ave. Ladak ke SK Mondal Revenue Department pen a staff atum si rong along land patta ke ron amuchotji rong asar atum. Lapen atum apor avelo ta rong asar aphan hodai non. Rong isi arong along pu ta Hemphu ke rong asar atum henlo, gaonbura atum henlo. Itum Sixth Schedule aron along ateng pulote pini arni ta alangtum si Hemphu la. Komatne jongsi, komatne pen kevang atum footpath along hem chiki muji ta laso footpath arong along, komatlo gaonbura. Hala aphan abang arjudam vekve tik lake, longle hem chikim hopji ta chikim longleji. Jo lason pen ta. Lasi non hako 1 lakh kepek thuji puke, 1 lakh a family atum aphan kepekji puke ladak ke a constituency tin along 3000, 3000 pusi pulo. Te pini Pawan Kumar Rai ason son kente. Hadak Bokajan ason son kente. Dak, Howraghat. Howraghat. Lapen hala Langpher kumo constituency along ason. Deopani. Deopani constituency along ason. Haladak ke keche atum si plengsetlo. Amreng constituency along ason. Chinthong constituency along ason. Haladak ke Chinthong constituency along ke hat Shillong Meghalaya kedo a Nepali atum si vangkuplo. Haladak si to thiplo. Duar Amla. Pute, Duar Amla ason thaklo. Tangte hala keche a constituency keche atum ke-ong a constituency along halatum aphan kopulo. Identify lo ma? Pangtheklo ma? Longle patta 1 lakh, 1 lakh, 3000, 3000 kepiji pu. Pini Pawan Kumar Rai ason son lang ha Bihar kedo amonit. Ladak 1968 hala Kopili adolong kekim ahut nangkechongvir apo dak kam nangchongdat kechongvir a-oso. Laso a-oso si non thedinglo council along CM, council along MAC cheplanglo. Yes. Elected cheplanglo. Te halatum si Karbi Anglong along nangkechongvir amonit atum si Karbi atum Karbi Anglong aso atum aphan longle patta kepi ajakong do ma? Do ma la? Lasi lake chokche lake. Lasi penap amat chivitro non. Neke council land revenue department a secretary aphan pulo, lapen joint secretary aphan pulo, land revenue EM aphan pulo, lapen CM aphan pulo, lapen haladak West Karbi Anglong MLA aphan pulo, la amat labang ke penap amat chivitro non. Jongsi chivitro delang pute labang ke chokche lake, netum nangjongthip nangkokpo lake. Lapen nangtum council kachari atum Karbi akhei, Inglong aso akhei atum aphan langret lang-ai. Oh, dongsit alangtum ninghang aling le klem achok pu. Pini labangso alam, abang angthek abang la 1 lakh kipi abang keklanglo ke. Lasi identify pame kanon, rat aphan paklangnon. Je District Council alongle aphrang pen kevang atum aphan sita pinangkoklo. Nepali ta dokoklo jo, Okhomia ta dokoklo jo, Bengali ta dokoklo jo, Bihari ta dokoklo jo pu rat atum aphan paklang. Latum ke District Council alongle aphrang pen kevang atum pinak pusi itum ke pinangkoklo lake. Pu abang. Athe lake law along ta do ke ante. Law along ta do. Sixth Schedule aron along ta tok ang ke lente lake. District Council alongle aphrang pen longdet pen aphi. Laso alam dolang. Lasi alanglitum laso alongle patta kipiji 1 lakh non kipiji pu abangke lakh purthimi akemang lake netum chedondunde, chedondunji. Oh, chedondunde pupe, chedondunji seta. Kechengsi abangke SK Mondol atum aphan arong tin toinoi, adon tin donoi, toinon hala, Sarihima chen pavungon. Laso record ateng pen hala, reform pafilamon. La number 1 itum chedondunji. Number 2, angtan pen kevang nangkechongvir amonit atum kalima kalang. Inglong aso kalima kalang. Lapen latum ko-an aningkan si kevang, ko-an aningkan si dak kedo kecheng, komantu aningkan si latum vote kejok long. Hala abang pangthek pame kani, lasi netum aphan nangpachini, lahelo. Lasi council atum keklem kechokche, non la purthimi akemang pu longle patta 1 lakh kipiji pu along ke, nelitum lake chedondunde, lasi la abangke chi-withdraw non. Non mat pini pen amat chi-withdraw non pusi netum jonglo. Lasi non hala alanglitum keklem kechokche kesiman dolang, laso alam ta pini rat aphan paklangtung, lapusi pu ako, Timung Sahu aphansi ako apor pithulo. Aphrangsi media akorte do-an ahoklo, non hetjong ilitum Central Committee Vice President ahin bas tame nanglitum pherangke angno kadokave rat Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan tame labangso nanglitum through media hoi pen labangso alam pachetak ponlo. Abinong et ke kedamtang moheta nangli ta pulo, council along ta nelitum aphan nanghanglo. Revenue Department lapen Council Secretary lapen CM atum nelitum aphan nanghanglo. Halaso ahut nelitum pulo je 56,331 keche aso aphan patta kipidet aputhak labangso klardak pen nelitum aphan nangthan nangji, pen nangpeklang nangji. Lapen alanglitum nangthaklo, CM nangthaklo, nangpipo pulo. Bonta CM taro alangli secretary abang pulo, la-an ake-ong ke lake nelitum lake kopusi kangchap ta lake arji dingpik pu. Lake kepachobai thektik alam. Digital India pulo, alanglitum patta kipi ahut, keche aphan patta kipi ahut, council along a-record savedet ma? Mane inut bak aphan patot lun pen computer kadokave a-list along langlo pulote komat aphansi patta kipi ma, halabangso a-list klangrok-ik ke la. Non langdamlo na non lakh isi patta kipi along pen jongsi 56,831 angbong pen jongsi ako keche aso atum aphan pithubom pulote lake 11 years CM keman ahutsi alangli keche aso atum aphan longle apatta kipiji abidi lake. Longle kejor lo. Longle kejor lake, arlo pen abidi langno ke. Pen alanglitum isi pangdak thulo, tove hatta me atumi alom nanglitum media hoi pen itum longlo, je council la CC alongsi cheparai ponlo pulo, komane angjir apenan kachiri jongsi keche aso aphan dokok pote la aphan ta patta pipe pu. Glass corner, glass corner apiso ke inglong aso pina apotsi longle apatta pinangkoklo pusi CM kaningje. Ante non laso patta alangli ingthanpo ma? La non glass corner apiso ke inglong aso pinak pu pen apotsi setame inglong aso pinak pu setame hala ke bang Marwari. Marwari aphan dokoklo pote hala ke Marwari si cheplang. Marwari si cheplangpo. Komane Jain pote Jain si chetokdunpo. Lapen alongle ta kemanghu memenai abang ke Central Range Forest adung. Di. Kosonsi haladak patta ke pilongloklo. Pini latum angbong understanding do ma? Laso Marwari pen Tuliram Ronghang. Nelitum labang arju ingtung do. Lasi alanglitum keklem kedam amatsi chokche. Lapen non lakh isi pidet ako non lakh isi dolang pu kadi. Tamane total ke lakh ni. Alanglitum patta kepiji pu. Nelitum lake chorupik. Seta mo pe alangli kipu ason thakthak si neli sitame. Non solar project along nelitum labangso alamthe rong asor atum nelitum aphan nangchepachinidunlo. Committee atum council along vanglo. Solar project a committee atum. Haladak kadokave rong asor a committee atum. Patta chesolo alanglitum. Tuliram Ronghang amatsi alangli pulo lake duplicate apatta pu ta. Lake duplicate apatta. Patta ta duplicate original do ma? Arju nangkoklo non pini apor ke. Duplicate dokok nangkoklo athema nanglitum komane BJP along a-workers aphansi hala V form ta keparon. Hala ke fill up pulote damde pinang longle chiri ko alo ko chiri pho nangphan ta bohaide nang chiri kethom. Nangphan ta bohaide nang chiri pho hadak dak number ajat pu bohai loklok hadak. Sari hima kadokave latum punpe. Dak ARO office along, Revenue Department along a-record sabi pulote lake duplicate nangkoklo. Ante laso duplicate patta kosonsi kepa-issue longloklo. Aphi ke rong a-committee atum chethakdunlo pusi pu nelitum aphan rong asor atum nangpachinilo. Duplicate original ta nanglitum si nangpilo. Nangli la chelangtha, nangli signature chelangtha sir. Lake komat ahutlo pulo. Aphi ke kalanglo jo lake. Secretary atum asohi lake hala alangli kedo ahutsi lake kepilo pu. Ante kopusi duplicate pulo. Pu. Tamane abinong ero lama ke non solar project along tamane la 18,000 bighas longle chojor longvek nangji pu alam. Council pen ke. 18,000 a bighas. Laso daksi non Sainik School di hala ta 1,000 bighas. Ko pini arlong kelok, pini arlong kiliram kiphurji amen pen hala ta 1,000 bighas. Lapusonsi longle kachojor lok aphansi ilitum klempo ma? Ilitum la longle kachojor lok ke aphan laso council nangkepi ma? Kali ke mati. Lasi neli kipuji pu abang mati nelitum kipuji pu abang lahelo. Ington serakrak nangji. Lahai keheno akam. Lapen kaheno akam an ingtonsi kopima keme halabangsi kengkam chijorpon nangji pusi nelitum nanglitum pherangke angno isi ingtang kring mate Karbi Anglong arat aphan tame kepachinilo pen council, jitu ni council along kachari team Karbi Anglong aphan isi kepachini mate alanglitum aphan kipu kangtung ke lahelo. Lapen dolang lason aksi non neli aphi tame youth wing secretary ta ningjepo. Jasemet solar project along abang towe het tame nelitum aphan nangpachinilo. Rong chokimvek hadak arong pen amat latum list chelang nangri tolo, rong isi ta amen a list ave. Therak re mala. Lasi lahai akeheno akam ington nangpo, lapen ingtonte pulote nelitum ke labang ke council kachari atum aphan mate revenue department aphan tame ot nangkokpo. Lahelo. Kan pu be sang pasin la por pitu. Anglong vanglo pen ke Karbi Anglong ke ning kangsam avedetlo. Suluk sudak atum si nangjapbomlo. Non especially nelitum pini pherangke kangni nangkok athe ke lahelo 11 years CEM Tuliram Ronghang alangli kechari akechokche pen apotsi pini nelitum sai jokje nelitum press meet tame ingni nangkoklo. Non Purthimi Akemang pu amen enpon pen Karbi Anglong arlo patta keronji halabangso latum kedeng pen asai along nelitum ning kangsam avedet asonsi nelitum chetheklonglo. Athema non hejong lapu sarduni tanglo. Laso apatta keron MAC inut pen pak 3,000 kipi along pulote haladak latum inglong akhei lapen inglong akhei kalidet laso kethak ave nelitum rong arat pen karjulong ateng pulo tangte. Lapen nangtum mathatha. Kosonsi la non la BJP along kedo MAC atum nangke inglong aso kalidet apotsi nanghan patta nangpipe pu latum kosonsi ningje haipo. Athema latum a Labangso alangtum election kachepahai mate keche atum mesi atum election kachepahai. Kisi keche atum ajakong mesi atum election kachepahai. Kosonsi non atum nangke-inglong aso kalidet apotsi nangphan ke labangso B form nangpipelo pu latum ningje hai ma komane inut dak a MAC, non BJP along kedo MAC atum. Ningje hai lake. Laso apotsi atum heta atum a council a secretary abang ningjelo, inglong akhei aphansi pichoji. Halaso inglong akhei aphansi pichoji pute laso ateng pute mesen lake henone. Seta la define peme nangji nelitum aphan. Paklardak nangji. Laso apot indigenous amen ta latum olai ponlo. Di khei barim. Mesenlo lake. Sitame latum amuhet sar kepusang hasti komantu aningkan pensi kevang ma. Latum komantu pensi ladak Karbi Anglong nang latum nangkedo ma, hala abang latum define peme nangji. Lapen nelitum ahin pen kaningje vangtung alamthe abang lapu henlo. Laso patta keron ke lake BJP a-program en nangne. Lake BJP a-program kali lake. Longle apatta keron ke lake dak Revenue Department do. ARO pen danglok, SK pen danglok, Mondol pen danglok. Alanglitumsi labangso a-program abang atumsi lam nangji. Non ke nelitum kechini ateng pulo tangte, theklong ateng pulo tangte, ahomosti tin along, LA tin along latum a-program schedule lo. Halaso labangso patta keronji lake BJP MAC atum, MLA atum, Arleng Ethe atum damsi, hadak BJP a-program selampo, hadaksi rong arap ran hangsi, hadaksi patta keronji. Lalo pulote nangtum matha. Pini Karbi Anglong arlo ke APHLC a-party aphan kekroi arat inglong akhei atum anke daksi 60-70% ke daksi dokoklo. Hala alanglitum kosonsi latum BJP amei along dunhai pulo lason. Lake itum matha tame melam. Lasi nelitum kachinta ateng pulote labangso patta keron amen pen alanglitum politics anli kecho-enji aphansi latum kam keklem. Alam ake. Lasi labangso patta keron amen pen latum political ali cho-en nangne pu abangsi nelitum pudamji. Lasi nelitum ahin pen ke demand lo, choningrilo, labangso patta keron ronji pulo tangte, lake SK Mondol ARO atum le peron nang, lapen rong asar atum le peron nang. La kali pulo tangte nelitum ke sodak pensi nelitum chesongpo. La MAC atum keron ya kenang avedak. Hala revenue EM dolo pulote alangli concern dolo langdunnon, la-anchotlo. Te dak Mondol atum akam kopilo, SK atum akam kopilo, ARO atum akam kopilo. Alangtum aphan labangso asai kepaklem asi akam anghor kepiklo ke. Non kopilo pro la BJP a-program keselam nangji. La therak nangji alam kali ma. Lasi nelitum ahin pen kaningje vangtung lahelo. La BJP a-program selam pen patta keron akam nang ingtonnon. La ronji pulote, klemji pulote, ahokpet rat aphansi klemji pulote, SK Mondol atum aphan arpu pinon. Halatum aphan lahai patta keronji aphansi asakuri ta kepilo. Asakuri ateng akam pachiklem nang. Lahelo, lapen ke ahokpet alam lo, alongle ta pundam vek nangji. Behem alongle chiri ko-an dolo. Chiri pho do. La kadokave SK Mondol atum sari hima di chen vung chen pen la tok pamesi la pahodai nang. Lason te mesenji. Komane Tisso hem alongle chiri kep do. Ba chiri ingkoi do, chiri hini do. Halaso atengsi measurement kuri pamesi laso atengsi penai. Non andas ma hadak meeting bidam kokpo. Vanglo amen. Terang hem lo, komane Longki, komane pene Sarthe, komane pene pu amen list bunai opo, tokdun klok klok la chokche. Lake duplicate patta pu amen neli prangjong, itum a treasurer. Kaningje ason thaksi. La duplicate patta pu ni pu la mo ningkan pho ningkan throk aphi lo pulo tangte. Sketch map hai nai. Lasi kadokave choklim nai lada. Revenue lapen ke settlement la okay nangji. Lalo pulote nelitum ta choro ding. Lasi non abang ke lason duplicate patta keron, lapen ke la BJP a party, political party ale kecho-an akam klemri, la therak nangji akam. Lake nelitum oppose lake. Alam abang ke. Lapen ke go dolang, nelitum kaningje vangtung labangso press meet pen. Ningkan 11 dak BJP sorkar nanghahonlo pen, Karbi Anglong akeduk kesung ke lake arnivang ningjelo nelitum ke, Karbi Anglong ke kachingthur amu ke avedet thangjanglo. Ladak ke keduk akhim si thurpurlo. Alam abang ke. Non lang Karbi a-contractor atum bill long mangve. Latum non amu achuhet jong are, West Karbi Anglong atum treasurer sar ta ningjelo. Dak Karbi Anglong inglong akhei atum, a-contractor atum, Bihari Bongali alongsi non ke gari na bondok chipidam lalo contractor atum. Ahok alam lake. Lasi, kopi apot ason kecheplang Karbi Anglong. La keduk akhim nangkethur kalima. Development amen pen en pen la Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan la pemanghu nangne. Lapen salary kelongle non itum thekdam longlo. Salary kelongle pen jo ko-an akeduk kesung nang ka rat atum kesung chetong nang. Lasi laheihui a-corruption pen nangtum ingtonnon. Alam nangke itum chini, SOPD tangka pen tame, SOPD a-scheme pen tame, a-fund pen tame, kepachingthurji fund 400 crore nangpele-etlo ta council along. La 400 crore tangka pi apotlo pini arni contractor aphan bill pi-ong-edet. Kopi konatlo lahai tangka kedam? MoS 2011 aningkan. Dei, halaso 350 crore ladak council along nangpele-etlo. 350 crore akam kopilo keklem pini? Lahai tangka kopilo atum kekhorcha? Pini tovar selam, tovar tang vangve. Nir kadokave nangtum non het tovar keselam. Dei, nahok ta lele. Hala dak, la dak, kosonlo pi dak, Diphu dak, hala kosonlo pi ha, Berla pen ha, Rongplimplam kechela tovar. Ko-an a-crore meng kala? Ha? Ko-an a-crore tangka meng kala? Nangtum chini lake. Ni throksi an bill ulai dat he. Komat amen pen la. Lason loksi Karbi Anglong akam keklem. Lapusi lahai corruption akam keklem ington melo. Lalo. Si kini itum dolang sar atum lasi neli phin kelang chalo. Non BJP kehai pen kopipi akesung ma ke nelitum nangtum aphan ansiat ta neli batai si press meet pilo, halaso ateng pensi non neli ningje pon thupo. BJP kehai pen kopipi si itum kesung ma, laso alam chethan nang. BJP kehai pen ke itum akesung ke contract do-an ta, la non CM a-family atum cherai laplo, sakori an chebaklo, lason thakthak si methang kachepaplang aphan ta klemlo, lapen EM atum aphan an abangke patot prong si itum theklonglo. Lason thakthak si rat atum kangchir abangke aphai abang batpiklo. Lasonsi Karbi atum akulat kachinghap abangke itum theklonglo non. Lapen PGR, VGR alongle abangke alanglitum eviction abangke klem thekthedet. Lapen Karbi akhei aphan eviction abangke alanglitum klemlo, la ningkan 11 angbong. A BJP kehai pen, a CM Tuliram Ronghang kehai pen. Lasi non neli chihek pen pudai ma penang alangtum than neli pading-elo. La non purthimi akemang alongsi neli ta ako jok suchokpo, lapen methang ale aphan, lapen methang alanglitum la RSS lapen Bongo Sena atum aphan kapangtang asai si alangtum non klembom. Lahai pu nangkokpo. Athe non alanglitum a-direction ke lake, komane Tuliram Ronghang ta, komane Surjya Rongphar a-direction kali non la patta keron ke. Lake patta keron ta abang ha RSS Mohan Bhagwat pen a-direction ateng si kam klem lake. Lake pu nangkokji lake. Athe haladak non tribal atum aphan patta ron longle pu alangtum ningjeje. 56 ham heta ilitum a-treasurer ta pulo, pu alanglitum ta pulo 56,000. Hala ke komat atum akhei lo te. Bihar pen kevang, Rajasthan pen kevang, Gujarat pen kevang, ha Bangladesh pen kevang atum 56,331 patta pilo bente. Te lake komat atum lo, komat atum lo kipi gente. Te lahai patta cancel po mande itum non karju abangke. Lahai patta cancel se pulo tangte lake neli nangtum aphan pu nangkokji, nanglitum si land mafia lo. Lake Mondol atum le land mafia kali, SK atum le land mafia kali, mafia ke la council kachari atum si land mafia lake. Longle kachejor atum lo latum si. Longle komat la hukum pi ke non 18,000 bigha komane rong asor tong longle kachejor long pu he. Land patta kipi rong asor kali. Rong asar ta kali. Council authority atum si land patta piji. Halatum si suhi piji. Mo pen duplicate apatta keklang duplicate pu. Atum hala CM Taro kehai pu, secretary kehai pulo. Je netum komane kopine klemlo pulo tangte, netum ke alangtum aphan FIR pichokpo, action enji pu. Ante non hala duplicate patta kipi a-secretary, joint secretary aphan nanglitum FIR pihaipo ma, arrest haipo ma ante. Neli non karju abangke lake CM Tuliram Ronghang lapen council along kedo atum aphan an neli labangso alam arju nangkokpo. Jongsi nanglitum la duplicate patta kipi atum aphan arrest haihe pulo tangte, nanglitum aphan itum ke lake aron ateng pen itum ta nangsai nangkokpo. Aron ateng pen, pen rat aphan pamanghuri labangke. Non patta keron amen pensi nangtum political ali chueni pu non Longpho alangtum pangdaklo, West Karbi Anglong ke Serdihun aklam lo. Lasonsi Dongkamukam lo, Diphu abangke Taralangso pulo, Howraghat abang Dongmukak pulo, apu Bokajan abangke Japrajan pulo. Halabangso patta keron ke council a BJP atum le keron nangji kali. Karbi Recho do, Habe Pinpo do, Lindokpo do, lapen rong asar atum do. Halatum paron nang. Halatum si longri chiphuri bom. Longri 12 atum do. Halatum paron nang. Lapen halaso along malo cherap nang ke SK Mondol atum pacherap nang, ARO atum pacherap nang. Lake komane BJP a-leader pen patta keronji akenangsot ave lake. Lapen laso pen bang nangtum political issue lapen rat aphan pamanghuri. Hala rong asar, habe pinpo ke lake bang party japlak pelo lake nemekar pusi bang chinilo. Nijir ala jiroi aso pusi bang chinipo. Nerat aso pusi bang chinipo. Sita non abangke BJP atum abangke lapensi political program en tamne RSS atum kapinkhat ateng pen. Lake dak abangke lason abangke nangklemri, lapen jongsi klem pulo tangte recho aphan aman pinai atum. Dak ke Karbi recho alongri dak ke. Komane EM alongri tha, komane CM alongri dak ke. Karbi recho alongri dak ke. Lasi recho ateng pen, lapen habe pinpo rong asar atum pensi patta ta paron nangji. Mo itum a-VP ta pulo, rong asar dolo pulo tangte lake komat alongri lo, komat ahavar puke rong asar atum chini. SK Mondol atum chinine, hatum than theke. Lapen ke ladak ke lake amuka ahavar lo, lake amuka ahavar lo puke hala rong asar than theke SK Mondol atum ta. Hala mo pen Sarihima laso kelangdam ke rong asar atum si chiniji. Ke rong asar bonta hala mekar atum abang chidunpo. Non abangke ala pilo rong asar pen chingki ke pin rong asar atum aphan patta ronre, ala reform ronre pin, pachine pin si hala BJP a-leader chamcha dalal atum si non pachon pro. Lasi labangke chokche, lapen itum labangso apatta keron abangke itum ke oppose lo. Lapen ronji pulo tangte recho pen le paron na. Recho ke lake bang amena chichinlo ke. Lapen habe pinpo rong asar atum paron nang reform ta. Jongsi nanglitum dak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi akhei Anglong akhei aphan jongsi keklem aning kehang pulo tangte, lapen hala 56,000 abangke nelitum aphan prapjin pen lake nangpaklang thek nangpo, komat mat aphansi nanglitum patta kipi ma, jongsi nangpaklang thekthe pulo tangte nelitum ta labangke kachesong abangke chengchu nangkokpo. Lapen PGR, VGR along patta kipidam pu abangke lake ington nangpo. Ington nangpo lake. Lapen illegal pusi itum nangjong nangkokpo. Lapen neli kipudai abangke non kijutsi abangke la hala illegal patta kipi atum aphan. Illegal patta kipi atum aphan mentu lo ke arrest po. La secretary CM Taro ke hai. Illegal patta kipi atum aphan mentu lo ke arrest ji, neli lamangsi alangliphan arjupo lake. Alang atum ipulo netum action enpo. Komantu lo action ke-enpo. Rat aphan chethan. Lapen itum aphan nangthan nangpo, lason kedip joi abang itum nangchechak lo le itum APHLC atum ke. Lapen APHLC kevanglo pulo tangte nanglitum atum aphan isi isi pen itum nanglakha si inquiry committee nangseng itum ke. Lapen CBI tame itum inquiry abang lake bibek lake. Lake nangli ning chibinoi. Ne pini CM manlo, pini neli EM manlo, neli pini joint secretary manlo, secretary manlo pu, ne lason che kene hem chikim tamtamji, lake nangli ning mathari. Nelitum CBI inquiry nangbivek lake. Komane amondol akopine keklem ta inquiry dovek pu lake. Lasi nangli ning chibinoi, rat aphan klem dipame nangtum aphan nangpahai ke, komane alongle kachojor, komane duplicate patta keselam nangtum aphan authority nangpipe. Lake. Kemesen akam klemoi lahenlo. Lapen labangke non itum alangli le paningje nang. Alangli. Labang last. Ibi le paningje nang labang. Labang, labang last. Lasi non itum legal cell secretary alangli lo alam ana pathan nang kijutsi. Laso aphi le alangli parit chuna. Ilitum chinilo, kopi apot pulo tangte, hala kepek ateng pen akam cheklem kedetpo. Number one ke, longle aphuthak si non alam kedo sailo. Longle alam ke a favor, a groupism kepavedetji aphan ke itum settlement office dolo, dak ARO office dolo. Dak ke komane APHLC atum vanglongle, mane Congress atum vanglongle, mane ASDC atum vanglongle, CPIML atum dak longle patta nang apply longle pu nahok ta tok tidak. Kadokave ta itum chinilo, lasi plakvi plakbong kapavedetji aphansi government penta, sorkar penta dak a department seng. Lahelo itum chinine abangke. Lasi non kopilo BJP atum kachomathathu abangke, political a mileage pu nangkokpo, amethang a benefit aphan, jongjong ale aphansi latum abangke campaigning asonsi pinchongdet. Lake law ateng penta illegal. Keklem nangji ke komatlo, mo het jong pu speaker atum penta thanlo. Komane BJP along polling a president atumsi keron hudi. Konat authority lo la, dak ARO office si kam keklemlo ma. De, settlement office si dak si keklemlo ma. Illegal. Mate komatlo authority kipi, hala authority kipi abang ta illegal lo lake. Lapen isi pen langdam nang, keklemvek nangji pulo tangte, ladak dolo, ARO atum dolo, SK Mondol kadokave, ladak do-etlo. Latumsi ron nangpo. daksi vang nangpo. Sai hem alongsi kadokave Karbi Anglong arat, tribes atum anke inglong arat atum anke daksi patta aphan nang-apply nangpo. Non abangke power misuse det. Lasi law ateng ke itum power misuse longle. Lapen lapuson power jongsi misuse det pulo tangte lake itum challenge o. Lapen challenge nangkok. Non itum ARO atum aphan arju nangkokpo, nangtum nang authority pensi BJP a-program along nanglitum lapuson link mate kacherapdun pen nanglitum authority komatlo. Service rules pu do mati di latum along ta guidelines ateng pen. Kopisi klem un ma, kopi officer atumsi komantusi kam klem unji ma hadak tok labi guidelines ateng pen. Lasi latum aphan tame akethanlo ba nelitum ke kachiningri lang non amat ke dei. Mo latum arjuje pulo tangte nelitum ta law ateng pen latum ma-ot nangkok. Number one. Lapen number two abangke survey avepin pen non mohet jong pu be sang ta pulo. Lake duplicate patta lason lason pu charvo sai titi ke hala ground verification, spot verification along humri dam pen patta kadokave enquiry dam pen latum klemkledet. Amonit dak to dunpo, hadak kopi tong ke dun-e, ilongvet alongle along ta bangke bak apatta selamdet pongke. Komat aphan along ke original kepang thekthek poke. Tarmane Mondol SK atum kam cheklemkle. Lasi rat atum ta la pangthekdun nangpo. Lasi lason kapacheplangkledetji aphansi nelitum APHLC pen ke jongdunlo, ba jongdun nangkoklo. Lapen number kethom abangke lahelo, je non labangso a BJP atum abang kopilo ke, keklemthu abangke la amethang methang meeting along hangpo officers atum aphanta, employee atum aphan anta hadak phapo BJP pachekrong pon la beti. Lake chokche thektiklo. Amethang a-favor kepavedetji aphansi kaike tame government employee atum ke kam klem nangji ba sai klem nangji. Aron along tokte je nang BJP aphan thulok ke ake nole nangtoi seta klem nangpo pu tokte nang ta. Labangke employee atum ta ajakong chechini nangji. Officers atum ta ajakong chechini nangji. Mane CEM si nangtheritlo pule kaphere nangji alam kali. Labangke amethang methang chechinidetlo pulo tangte itum chedan thekpo. Lasi non nelitum kipu kangtung abangke lahenlo, laso 1 lakh pupo dei keronji. 1 lakh alongle apatta keron along Sixth Schedule ateng, paragraph 3 ateng pen la inglong arat atum si long-et nangji. Kali pulo tangte nelitum ke oppose detpo lake. Non ke a constituency tin si 3000, 3000 pupo dei. Kalang. 3000, 3000 pulo tangte latum statement chipino penap mat. Ba morning samen statement chipino dak revenue department pen je tribes atum aphan ansi inglong arat atum aphansi ronpo pu isi statement chipino. Kali pute klardak, kali pulo tangte ladak ke kebe keche atum ta varsai nang-endundetpo. Ron along, di along isi measurement namdi pulo. Lahenlo he, isi lo. Lasi ladak abangke mo pen pulo spot verification adamde lapen non laso ateng pulo tangte alanglitum statement kipi ta klarkledet. Stop. Lapen kedamtang Arboretum along ako puthulilo CEM. 5 lakhs ko-an longle apatta ron-etlo pu. Accha, non isi neli media atum aphanta arjudetpo ba thandetpo. 2011 a census ateng pulo tangte Karbi atum ke 4,50,000 vet. A population de a voters kali. Pulote a population aphan ta ong munak lo, patta keron abang. 5 lakhs dokoklo pute. Oh, kalang lo. Lake monit si thip thu nangkokpo lake kaprek. Ilitum. Ekdom arnisi si amhang kepathek si 1 lakh bak itum klem nangkokpo BJP atum ateng pulo tangte. Lake kachobai kalilang ma. Dei. A population. Patta kipi unji ke matured nangji. Dei. 18 plus nangji, arta do nangji. La-ansi patta aphan issue nangji. Pi unji. Lasi a population pen hala a patta kipi abangsi ong munak lo pulo tangte lake rat aphan kepalu kalilang ma CEM. Lasi nelitum APHLC pen kipu abangke CEM ke chobai sarpo lo, kachobai thektik lo, lapen APHLC pen ke BJP aphan farewell pidampo. Ba Karbi Anglong arat ke BJP atum aphan bye bye pu pidampo. Athema kepachobai lo pensi latum kam keklemlo, lapen kepachobai pen ke jongsi seta edet ke itum cherai-un-e. Lasi BJP kehai pen kopi pilo, ne short thandetpo. BJP nangcharilo pu pen Langpi Dehangi bank pavedetlo. Dak keduk keboidet arat atum sekai si hini vet kachothap dai manda varsai vedetlo. La pavedet abang ta bank pavedet chole thang kanahokpo, ave pu kali, dak itum angthek identity itum ke-loss thekthe. Langpi pu ke itum Karbi Langpi amen lake. Dehangi pu ke Dimasa. NC Hills lo Dimasa, hadak NC Hills lo Langroi amen. Lasi la itum Hemprek kehang rapetji aphan korte te pu lapuson khaini atum ning kachingsam pen kachedon si laso abeng ke kevan. Kevan. La pavedetlo. MoS nangchedok thulilo. Panchayat aron Sixth Schedule along ke itum chokche pu van bor-idetlo. Panchayat nangpa-implement ji aphan. Lapen ako longri kep jor tanglelo. Ke beke chetom anda ako ingpu thudang pulilo. Lapen ako do thulang. Karbi konat ma kedo development amen pen eviction keklem ketharle. Theklong prong kadi. Dak hedi itum Diphu Rongpangthe bodi. Kalang. BJP MAC kehai pensi klem philo lake joining Timung constituency do lake. Lason dak thaksi employee atum, educated atum pu nangkokpo. Non ove kimi atum, kecharli kedo atum dak varsai kelongle pen angtan kedam pen ahem adet budi nangchelele dopik hangjanglo aphai. Lapen non isi do thulang. Women atum safety ave, protection ave. Bang akhei atum nanglangrok, Karbi akhei atum aphan kethekthe kilu pu nangkepu de, emek athengno thengno si akeheno kamek le. Ilitum theklong-etlo lahai ke. Ante lahai ke kopi pulo, kopi pusi action le nangdetlo. Lapen do thulang la solar project, mane jong neli methang home constituency lo hadak 18,000 bighas solar project. Spot verification damlo nelitum hadak rong atum pen kachingvai sar dolo ma pu ave. Ko mane arong sar aphan hangpo, mane SGB aphan hangpo, lasonsi kether kehap pensi haladak ke project kepangni pu. Lasi a guidelines ateng ke, laso project along ke Karbi alam pen translate nangji tho. Konat ma Karbi kedo-an ke Karbi alam pen tokjirsi, me ma heno pen, heno ma laso a project kebi pen itum aphan ka akeme kaheno lahan ta than labi, than lap nangji pusi hadak ketok. Seta lason ta bibe. Lasi hadak arat atum tame aning hanghe, non abang ke. Lasi nelitum prapjin pen National Green Tribunal a court Delhi nelitum kedam aphansi chesik ponlo. La Borjan arat atum aphan tame isi kepejokji aphansi nelitum bor-i ponpo, ba klem ponpo. Lahenlo. Lasi BJP kehailo pu pen ke akeme ke avepinlo. La keduk dun an kangchir. Ko mane, APHLC aphan support dunlo te ration card amen kethan. Lapen kether de, kether kehap, mane mesen akam klemlo pute monit toipo, kepatheng nap, kepachok. Lahenlo ma BJP atum a-ot de. Lasi rat atum ke jonghele BJP aphan akeme chekrong pusita, chekrong, akeme akam keklem chekrong pusita, rat atum ke lahai non anta aning kaheno akam keklempo ke aning arlosi do-et lang prai prai. Lahenlo neli ahin pen abang ke. Ta chok, athe hadak on spot alangtum abiri ko-ansi thebi ma chiri ko-an ma lapu-an pe pin pen putak lake kron thap pulo. Lasi lake ke deng on ta thangta kam ipilo laso putak ke. Duplicate ati. Oh, athe ma hadak, GPS map do nai. Oh. Lahai kadokave choklim nai. La phisi longle putak ke isu. Sarhima abang chokvek. Lasi rat atum chodeng un puta lake, kechodeng un taplo lake so longle putak ke. Lahenlo. Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip aro atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi non malom social media achatai along ot langno kachoklem lapen video langno Facebook, Instagram lapen kaprek kaprek social media achatai along ke-upload tabaret lapen pa-viral tabaret aputhak pini Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip aro atum ahin pen pherangke amei kangni pon. Pini Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip aro atum ahin pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang 28 aningve Parokha Donghap arong amekar Longki Tokbi asopi Serlin Tokbipi inut arta kangdukbok ningkan 17 asopi kedamtang arni sitame Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip aro atum ahin pen nep ponlo. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip aro atum aphan aning keso pen police station along lamhoi sitame pidamlo puta bangso pherangke amei along pen ningje pon. Tangte pherangke amei along kaningje pon alamthe pen le non angton pen arju pon sinang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. To, pini nelitum tongsekot pen dak Nilip aro matangte Karbi Anglong Women Justice Nilip aro pen nelitum tongsekot pen labangso pherangke amei kepha alamthe lahenlo. Kedamtang tarik 28 aningve Parokha Donghap Longki Tokbi asopi Serlin Tokbipi alangli ke inut arta kangduk ningkan 16 avelang nelitum kechini lapen ketheklong ateng ke. Lasi labangso aphuthak aphansi pini nelitum tongsekot labangso pherangke amei phalo. Lasi nelitum kedamtang sitame labangso a-Serlin Tokbipi atum a-team do-an nelitum Karbi Anglong Women Justice pen alanglitum aphan ri tarlipsi alanglitum ot langno keklem aphuthak nelitum honde lapen khamkhedunlo. Lasi halaso ahut sitame nelitum khamkhedun pen nelitum aphan puthot alanglitum aning keso pen nelitum aphan lamhoi alo nangpisi nelitum aphan nelitum sung nanglo. Puvoiphit sitame nelitum aphan halaso akesung po aphuthak along sitame nelitum non pu arni sitame chesongbomlang, laso aphuthak abangke nelitum kepijut lapu kali. Nelitum non puta alanglitum nangpidet bongbong sitame nelitum laso alam abangke ahok alamthe kachini la mate me ketheklong apotsi alanglitum chokche, laso aphuthak chokche pu theklong apotsi nelitum non puta laso aphuthak ke nelitum chesongbom, alangtum lamhoi nangpidet aphi seta. Lasi non abangke ako alanglitum aning kacheroiji kali, non tarik 28 aningve sitame alangtum laso aphuthak ako klemthu tanglelo, laso ot langno choklemthulelo. Nelitum ako Karbi Anglong Women Justice lapen Karbi Anglong amphang asong do-an pen nelitum chingrumthusi laso a-osopi aphan nepdunthulelo. Ako non sitame alangtum kesung aphuthak ke chitengnedetsi ako non ta choklemlelo. Lasi nelitum kipudamji abangke lalo, alangtum lapu an klembomlang ma, jonghe pudun netum hamphang asong do-an pudunbomlo, paredunbomlo. Lasi nelitum aphan asatsi nangkelangrong ma, matangte thekthe ko-ansi un ma hamphang asong atum, laso aphuthak netum ta chesongbomlang. Matangte alangtum ta laso ot langno ketengnelelang, laso akam keklembomlang, laso asai angdeng keklembomlang pusi alangtum kipu ma. Lasi laso aphuthak le putangte nelitum isi ningduk lapen ning-oilak alamthe abangke lahenlo. Nelitum pini rong asar aphan sitame parno pon nangkokpo mate labangso press meet along pensi nelitum rong asar aphan sitame choningrilo, isi abangke sodak pen alanglitum aphan sitame pudunlo, choningridunlo. La rong asar atum nelitum aphan nangpulo, Karbi Anglong along abangke so-arlo atum kangsaiji a-ot ave. So-arlo atum ingsai longle pu. Sitame laso kangsai longle pu aphuthak along abangke kopi apot ma le putangte nelitum ta ahoklo, nelitum pudunbomlo, paredunbomlo, laso aphuthak ke chokche, bongso atum chokche, lason ke itum so-arlo atum a-ot kali pu ke netum ke kaiketa hangkonglo. Sitame nelitum aphan jakong nangpipedet, nangpapu longledet pusi nelitum abangke ningduklo. Pulong ahut nelitum le kipulong pen alanglitum sitame nangcherap, o kalang tema. Chok, lason sitame so-arlo hiyan angbong cheperelo pulo alangtum ta kengpo lapen laso ke heno ot pen che-opo pusi alanglitum ta mathaji ma pu. Ako nelitum along pulongledetlo, pulongledetlo. Sitame alanglitum rong asar do-an, Karbi Anglong arong asar atum sitame laso aphuthak ot thip tha, matangte ot thip asonte lapuson a-ot langno ke preidetji ma, mate preidetpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lasi laso a-ot langno keklem atum abangke non sodak pen rong asar aphan sitame labangso channel pen choningrilo. Lason a-ot kelangno keklem atum aphan ke nanglitum ahin pen nelitum jongsi ingsai longle, pu longle le putangte nanglitum ahin pen labang pachekirla tha, pachekirla vek nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi non ison abangke puthulo, non nelitum anisi laso Serlin Tokbipi aphan sitame nelitum FIR alo pidamlo, nelitum Diphu kedo matangte nelitum Central Committee asor lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an pen sitame chokche heno pusi laso FIR alo ta pidamlo, sitame non amat ke nelitum labangso FIR alo ke law and order atum dengponpelang pusi nelitum arjulong lapen chinidam. Lasi laso aphuthak ke law and order lapen Karbi rong asar amei atum ot thipthe, laso ot langno ot thip atum kechoklem atum aphan ot thipthe pute lapuson ang ang kilitsi latum klembomlo. Nelitum kangsai atumsi un ma, matangte kachoklem atumsi unji ma pusi alanglitum abangke laso aphuthak abangke nangchingbai thuronglo. Lapusi nelitum ahin pen kejongdam matangte nelitum ahin pen kachoningri abangke lalo, Karbi rong asar amei atum mate Karbi Anglong arat do-an arong asar atum aphan sitame choningrilo, laso aphuthak, laso ot langno keklem atum aphan abangke nelitum ke klem un-edetlo, mate klembomlo sitame nelitum akeklem along sitame nanglitum abangke so-arlo atum ingsai longle pu aphuthak dokokpo si nanglitum ahin pen labangso aphuthak ke otthip si laso otlangno keklem abangke pivirvek nangji, Karbi a-society along hinodakji pusi nelitum abangke choningri parpiklo labangso channel pen. Lasi kedamtang keklem nelitum halaso ahut ta thenglo, choklo, parelo, phelenglo, puthot hem chedamnon puta nelitum bidai dun peme, nelitum a-office along pen. Sitame alangtum ke, alangtum abangke laso aphuthak abangke, alangtum adai chen-e ra puthot nelitum aphan lamhoi nangpithudet abangke nelitum abangke, chok nelitum ke lamhoi nangpi pusitame nelitum ta mek theklonglor, inor yulonglor pusi nelitum ta neplo, ingnanglo, thenglo, choklo, ahoklo labangke. Sitame laso aphuthak alangtum jongsi la-an nangchesonglang le putangte alangtum ako pini pi apotsi chekirla le lason thakthak a-otlangno vangdetlo. Labangke nelitum ahin pen ning jangje pen pinrem parpiklo, lasi non jasemet abangke rong asar atum amei aphansi choningrilo labangso channel pen. La-an henlo. Karbi Anglong Women Justice nelitum ke Nilip aro atum pen. Kardom. Chok. Lalo lasi laso aserlin tokbipi atum ke latum ke a-team malo. Lasi halaso ahut sitame nelitum nepdunlo, lapen pu ta pulo, theng ta thenglo, pare ta parelo. Lasi latum ke a-team malo, non abangke laso serlin tokbipi atum a-team pen pu amatsi nelitum ke jong memelo non ta. La hala keklemvek ahut ke halaso laso serlin dolo, ako non ta serlin aphan amatsi longthulo. Apotsi nelitum aphan alamhoi nangkepi ta la serlin, arlin, angring lahai atumlo. Lasi non sitame ako latum a-team lo pusi nelitum ke jongdam memelo. Halaso ahut ke nelitum aphan Karbi Anglong arat pen danglok, penang an amuluk rong asar atum an sitame ingsai thap pu asonsi nelitum aphan nangtinlo. Ketheng kechok pensi laso alam pachikubir pusi nelitum aphan, ajahak atum abangke lapuson anta nelitum aphan nangpudunlo, la comment along anta chetheklonglo. Sitame halaso ahut jongsi kangsai thap pute pini pi apotsi laso serlin a-group atum, laso atomo ako nangklangthudet ma. Labangke nelitum isi manghu meme asonlo. Nelitum si kangsai thap aretlo ma, matangte nelitum ke halaso ta pudunlo, so-arlo atum ke lapu kechokche, heno a-otlangno ong. Itum so-arlo atum, itum Karbi society along hinodakji pusi nelitum ke mek theklorsi pudundetlo, ingsaidundetlo, lapen penang an atum ke abangke nelitum aphan nangpulo lason kechokche, ajat sitame rong asar atum dolang ke rong asar atum alongsi pale nangji pulo, ahoklo, rong asar atum along ta levek nangpo alam ke le ta lelo. Sitame nelitum abang mathalo, so-arlo hiyan chepare sinang pusi nelitum halaso ta cheparelo, chephelenglo, sitame alangtum abangke kali pusi laso aphuthak abangke nelitum aphan lamhoi alo nangpilo. Pini an sitame nelitum ke laso lamhoi abangke nelitum ke chesongbomlang, nelitum ke ekam esailo pusi nelitum abangke tin chemathalo, methang asailo pusi nelitum ke laso alam hoi along sitame nelitum ke chelatbomlo. Lasi chok nelitum abangke pini ke nelitum ke arta ta dambomlo, ehem erit dolo, epi, echor elok dolo, esomar pensi nelitum ke totpronglo, lason thaksi nelitum ke pusi dambompo, klembomlo, esailo pu. Sitame lahai a-osomar non lahai serlin tangho ha komanat lone latum a-team lo, neli amen ke lapu-an sungdamdelo. Lahai atum ke nonsi angkor la. Lason ahut le khangdunde, pudunde pulote latum akai along kosonsi alangtum ahem arit asomar pen kechan kejarpo ma. Lasi non abangke jasemet rong asar atum abangsi lahai aphuthak ke nanglitum aphan choningrilo, rong asar do-an aphan setame Karbi Anglong along arong asar do-an setame laso aphuthak abang nanglitum isi pathik ponthip asonte, papathik ponthip lason a-ot langno jongsi klemlo le putangte rong pen setame adai sodak matangte adai areng sodaksi nangsaiji matangte nangtum ladak methang longri long pen anta nanglitum heloving adim thonti thonvar lapu-an asai an nangdeng otthip asonte latum la-an cheplangpledetji pusi nelitum ahin pen keningthe dam apotsi nanglitum rong asar do-an aphan setame kachiningri pen labangso channel pensi nangchiningri parpiklo. Choklo ma?